preciso que você acredite que vai ter milagre hoje na sua família. Also brauchst du Amém. daran zu glauben, dass Wunder geschehen wird in deiner Familie. Amém? Amém. Então, olha, ora comigo. Pai, eu Also bete creio mit mir. Pai, eu Vater, creio que os glaube, teus milagres dass deine Wunder, vêm para mim dass sie zu mir e kommen. para a minha família. para Für meine minha Familie. família. Pai, Vater, o Senhor é Pai. du bist Vater. E o Pai Und der Vater, não nega a comida para o filho. er weicht das Essen nicht von dem Sohn. Hoje nós queremos Heute wollen wir, nos alimentar wir wollen ernährt werden do melhor que o céu tem von das Beste, was der Himmel para hat, nossas vidas. für unsere Leben. Em nome de Jesus. Im Namen Jesus. Amém. Amen. Glória a Deus. Aleluia. Halleluja. Que bênção é estar aqui na Suíça. Wie ist es ein Segen, hier in der Schweiz zu sein? Tem alguns anos que o Senhor tem nos trazido para cá. Es gibt schon einige Jahre, wo der Herr uns hierher gebracht hat. E estar aqui é saber que Deus tem um chamado Und hier zu sein ist es, dass wir wissen, dass Gott eine Berufung hat. conosco e as nações. Mit uns und auch für die Nationen. Então a Suíça é uma nação Also die Schweiz ist eine Nation, que o Senhor nos deu para amar, wo der Herr uns gegeben hat, dass wir sie para lieben, derramar as sementes dele. dass wir die Samen aussäen können. E tudo que o Senhor tem confiado a nós, Und alles, was der Herr uns anvertraut a hat, mim, ao an Marques mir und an e Markus ao nosso ministério. und an unserem Dienst. Então nós queremos abençoar a Suíça. Also wollen wir auch die Schweiz Nós segnen. queremos liberar a nossa voz apostólica Also wollen wir unseren Mund auftun, para abençoar essa nação. dass wir wirklich segnen können, diese Nation. Agora, uma nação Aber eine Nation começa com uma família. fängt mit einer Familie an. Por isso a palavra hoje Also das Wort heute é a palavra de Deus ist das Wort von Gott para as famílias. für die Familie. Esse é um culto de família. Es ist ein Gottesdienst der Familie. Então a tua família Also deine Familie é também a tua nação. ist auch deine Nation. Amém? Amen. Por isso a palavra de hoje Also deswegen das Wort von heute são sind 5 passos 5 Schritte, para restaurar dass wiederhergestellt a wird. minha família. Meine Familie. Repita com a pessoa que está perto de você. Repetiere mit der Person, die auf deiner Seite ist. 5 passos 5 Schritte para a restauração für die Wiederherstellung da minha família. von meiner Familie. Amém? Amen. Então receba esses Also 5 passos. empfange diese 5 Schritte. O Senhor me falou esses dias Der Herr hat mir in diesen Tagen gesagt, dessa forma: auf diese Art, filha, Tochter, uma nação começa eine Nation fängt num casal, mit einem Ehepaar zusammen, família, in der Familie, igreja Kirche e a nação. und die Nation. Então não é sobre a nação, Es ist nicht nur über die Nation, é sobre um casal, es ist über die Ehe, uma família, eine Familie, uma igreja. eine Kirche. E aí a nação é alcançada. Und dann wird die Nation erreicht. Uma nação só é transformada Die Nation wird nur verändert, quando um casamento é transformado, wenn eine Beziehung verändert wird, uma família é transformada eine Familie, die wieder transformiert wird e a igreja é transformada. und auch die Kirche transformiert wird. Amém? Amém. Porque Deus é um Deus Weil Gott ist ein Gott de legalidade, von Loyalität, Não, die, é legalidade. de verdade. von Wahrheiten. Deus é um Deus de família. Ist ein Gott der Familie. Se você observar, Wenn du beobachtest, tudo começou alles hat angefangen com um casamento. mit einer Ehe. Lá em Gênesis, Dort in Mose, Deus iniciou da hat Gott angekündigt, toda a criação dele alle seine Schöpfung com um casal, mit einer Ehe. Adão e Eva. Adam und Eva. Através de um casamento, Durch eine Ehe Deus criou todo mundo. hat Gott die ganze Welt erschaffen. Amém? Amém. Diga, tudo começa Alles, no alles fängt casamento. in der Ehe an. Diga, o casamento Und die Ehe traz a bênção de Deus. bringt den Segen Gottes. Depois Danach, que Adão e Eva wo Adam und Eva, pecam, wo sie gesündigt haben, perdem haben sie verloren a bênção de Deus den Segen Gottes. e o pecado entra no mundo, Und die Sünde ist in die Welt gekommen. Deus levanta outra vez Dann erhebt Gott noch einmal casal ein Ehepaar e uma família, und eine Familie. a família de Noé. Die Familie von Noah. E Deus quis então Und Gott wollte,
restaurar wiederherstellen. o projeto inicial dele. Das Projekt von Anfang an. E ele faz esse projeto Und macht dieses Projekt com um casamento mit der Ehe e uma família. und mit einer Familie. Noé, Noah, sua esposa seine Frau e sua família. und seine Familie. Deus olha para a família Gott schaut auf die Familie e estabelece uma nação. und festigt eine Nation. Amém? Amen. Então, coloca a mão no seu coração Also lege deine Hand auf dein Herz e diga assim: und sage so, minha família meine Familie família é uma nação para ist eine Deus. Nation für Gott. Diga, e a minha nação Ich sage, meine Nation é tocada É tocada pela minha família. pela Durch minha meine família. Diga, família, sage Familie projeto máximo de Deus. ist das maximale Projekt Diga, von minha Gott. família Meine Familie é uma bênção. ist ein Segen. Amém? Amém. Aí dá uma salva de palmas para a tua família. Gib einen Applaus für deine Familie. Amém? Amen. Então veja bem, o primeiro passo dos 5 passos para restaurar sua família Also schaue gut hin. Der erste Schritt für die Wiederherstellung von deiner Familie é ter fé. ist Glauben. Sem fé Ohne Glauben é impossível ist es unmöglich, agradar a Deus, dass wir Gott gefallen. porque é necessário Weil es ist nötig. que aqueles que se aproximam de Deus Weil die, wo Gott nähern, creia glauben, que Ele é presenteador dass sie bereichern kann. dos que o buscam. Für die, wo ihn suchen. Então é preciso crer. Es ist nötig, dass wir glauben. Tem que ter fé. Ich muss Glauben haben. Não dá para conseguir nada Du kannst nichts erreichen sem fé. ohne Glauben. A fé Der Glaube é o começo ist der da Anfang sua vitória. von deinem Sieg. É ela que alimenta Sie ist es, wo dich o ernährt. plano de Deus Den Mantel Gottes para a sua família. für deine Familie. Então sua fé tem que ser forte. Also dein Glaube muss stark sein. Eu profetizo fortalecimento da sua fé. Ich prophezeie Stärkung in deiner. Eu profetizo que sua fé cresce. Ich prophezeie, dass dein Glauben wächst. Eu profetizo que sua fé fica grande. Ich prophezeie, dass dein Glaube groß wird. Mas se ela for pequena, Aber wenn sie klein ist, do tamanho de um grão de mostarda, so klein wie der Senfkorn, ainda assim, und dann selbst Deus fará um milagre. macht Gott dein Wunder. Aleluia. Então essa manhã é manhã de milagre. Also heute Morgen ist ein Que Morgen Deus des faça Wunder, milagre aqui na dass Suíça Gott Wunder tun kann in der Schweiz e em todas as nações do mundo. und alle Nationen auf der Welt. Que nesse domingo de manhã Und dass dieses Sonntagmorgen, o Senhor visite as famílias do mundo inteiro dass der Herr die Familie com a besuchen sua kann mão de bênção. mit seinem Hand des Segen. Porque todo o plano de Deus Denn jeder Plan von Gott nasce com família. wächst mit der Familie. E todo o plano de restauração de Deus Und jeder Plan von der Wiederherstellung Gottes é para uma família. ist für eine Familie. Então, diga, Deus ama a família. Sage, Gott liebt eine Familie. Amém? Amém. É preciso ter fé. Es benötigt Glauben. E nós vemos duas pessoas na Bíblia Und wir sehen 2 Personen in der Bibel, que eu quero falar sobre fé. wo ich über Glauben sprechen möchte. É o centurião da corte. Einer ist der Hauptmann, Está lá em Mateus capítulo 8. ist dort in Matthäus Kapitel 8. Esse centurião Dieser Hauptmann era um homem de fé. ist ein Mann des Glaubens. Ele creu, Hat geglaubt. ele acreditou Hat geglaubt. que uma palavra de Jesus Dass ein Wort von Jesus, em direção ao servo da casa dele das durch das Wort für seinen Diener ging iria salvar e curar. und würde ihn heilen und würde ihn retten. Então esse centurião Also dieser Hauptmann acreditou. hat geglaubt. E ele disse para Jesus: Und sagte zu Jesus, Jesus, uma palavra sua sagte nur, ein Wort von dir, Jesus, vai chegar lá na minha casa wird dort in mein Haus e vai ankommen. transformar a minha família. Und es wird meine Familie Vai curar transformieren. meu Es wird servo. sie heilen, meinen Diener. Quando vocês estão aqui e acreditam Wie viele sind hier und que glauben, essa palavra que está sendo liberada agora dass dieses Wort, wo jetzt ausgesandt ist, está chegando lá na sua casa? es wird dort in dein Haus ankommen. Não, mas se você acredita, dá um glória a Deus. Porque é possível. Weil es ist möglich. Creia Glaube. que alguém que está lá na sua casa Glaube, dass jemand in deinem Haus zu está, Hause ist,
que está doente, wo krank ist. ou que talvez esteja oprimido, Oder vielleicht wird er bedrückt. ou que talvez esteja Oder aprisionado vielleicht ist er gefangen, espiritualmente. geistlich gesehen. Essa palavra nessa manhã, Aber dieses Wort heute Morgen, à medida que entra no seu coração, so wie das Maß, wo in dein Herz einkommt, está chegando lá na sua casa kommt auch durch in dein Haus. e está fazendo um Und das milagre macht ein Wunder, que a sua família precisa. wo deine Familie benötigt. Eu profetizo que você crê como esse centurião. Prophezeie, dass du glaubst, wie dieser Hauptmann. Eu proclamo que a sua fé aumenta nessa Ich manhã. glaube, dass dein Glaube wachsen kann heute Morgen. Porque sem fé você não chega em lugar nenhum. Weil ohne Glaube wirst du an nichts hinkommen. Mas o Senhor Aber der Herr, está aumentando a sua fé nessa er manhã. wird dein Glauben wachsen lassen. Deixa eu falar de um outro homem da Bíblia Lass mich einen anderen Mann sprechen von der Bibel, que teve uma fé poderosa. wo einen mächtigen Glauben hat. Josué, Josua, o capítulo 24, im Kapitel 24, do versículo 15. im Vers 15. Tá, esse texto eu quero abrir. Diesen Text möchte ich öffnen. Josué, Josua, capítulo 24, Kapitel 24, versículo 15. Vers 15. Aleluia. Diz assim: Sagt so. porém, se vos parece mal servir ao Senhor, escolhei hoje a quem sirvais. Não, trabalho é total. Tá. Vou ler outra vez. Porém, se vos parece mal servir ao Senhor, escolhei hoje a quem sirvais. Se aos deuses a quem serviram vossos pais, que estavam da além do Eufrates, ou aos deuses dos amorreus, em cuja terra habitais. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Amém. Aleluia! Wenn es euch aber nicht gefällt, dem Herrn zu dienen, so erwählt euch heute, wem ihr dienen wollt. Den Göttern, denen eure Väter jenseits des Stromes gedient haben, oder den Göttern der Amoriter, in deren Land ihr wohnt. Ich aber und mein Haus wollen dem Herrn dienen. Aleluia! Halleluja! Que palavra tremenda! Was für ein mächtiges Wort. Esse homem sabia que existiam muitas outras formas de acreditar. Dieser Mann hatte viele andere Arten gewusst, wo man ihm dienen kann. E muitos deuses para resolver muitas coisas. Und es gab viele Götter, um viele Dinge zu erledigen. Mas ele escolhe Aber er wählt. servir ao único Deus, Er wählte nur einem Herrn zu dienen, ao Deus de Israel. dem Gott von Israel. E ele é decidido. Und er ist entschlossen. Ele não se deixou levar pelas conversas das pessoas. Er hat sich nicht leiten lassen von den Gesprächen von den Leuten. Ele não foi seduzido Er wurde nicht verführt por outros deuses von anderen Göttern, que fosse resolver os problemas da sua família. wo seine Probleme von der Familie erledigen würden. Ele foi radical. Er war radikal. Ele foi decidido. Er war entschlossen. Ele disse: se vocês quiserem servir outros deuses, Er sagte, wenn ihr andere Götter dienen wollt, ou se vocês quiserem resolver os problemas da sua família oder ihr wollt die Probleme von euren Familien erledigen, de outras maneiras, auf eine andere Art, podem resolver. könnt ihr das tun. Ich Servirei ao Senhor diene dem e a Herrn minha casa. und mein Haus. Aleluia! Halleluja. Deixa eu te dizer. Lass ich dir sagen, Acredite que a sua casa serve o Deus que você serve. glaube, dass dein Haus dem Gott dient, wie du dienst. Ainda que intrusos entrem e comecem a perturbar a sua casa, Selbst wenn andere kommen und dein Haus nerven wollen, ou que alguma outras coisas comecem a abalar a sua família, oder andere Dinge kommen und wollen deine Familie erschüttern. mas quando você diz eu Aber wenn du sagst, ich e a minha casa und mein Haus, serviremos ao Senhor, wir wollen dem Herrn dienen,
Até quem não serve ao Senhor, Selbst der, wo dem Herrn noch nicht dient, que mora lá na sua casa, wo in deinem Haus noch wohnt, vai voltar a servir ao Senhor. wird zurückkommen und dem Herrn dienen. Porque a sua decisão, Weil deine Entscheidung, a sua afirmação, deine Festigkeit, a sua fé dein Glaube, de levar com você wo du mit dir nimmst, a sua casa dein Haus, diante de Deus, vor Gott, vai honrar você, wird dich ehren. vai honrar a sua Es posição. wird deine Position ehren. Então você diga: eu Also sage e ich a minha casa und mein Haus, serviremos ao Senhor. wir wollen dem Herrn Diga outra vez: eu Sage noch e a einmal, minha ich casa und mein Haus, serviremos ao wir Senhor. wollen dem Herrn Só mais uma vez: Nur noch einmal, eu ich e a minha und casa mein Haus, serviremos ao wir wollen dem Senhor. Herrn. Aleluia! Halleluja! Nada vai impedir a obra que Deus tem com a sua Nichts wird casa. dich daran hindern, was dein Werk ist mit dem Herrn. Acredite no Deus que você leva com você. Glaube an dem Gott, wo du dienst. E não se deixe amedrontar pelas ameaças. Und lass dich nicht einschüchtern durch die Bedrohungen. Porque o inimigo vem ameaçar Weil der Feind kommt und möchte dich bedrohen, para tentar fazer você desistir. damit du Mas você, nicht aufgibst. mas você vai dizer: Aber du wirst sagen, eu ich e a minha casa und mein Haus, servimos ao Senhor. wir wollen dem Herrn dienen. Você não pode se deixar levar Du kannst dich nicht einfach führen pelo que lassen, os seus olhos veem. was du mit deinen Augen siehst. Quem vive pela fé Denn wer durch den Glauben, não vive pelo que os olhos veem. sieht nicht das, was die Augen sehen. Quem vive pela fé Wer im Glauben lebt, vive pelo que a palavra diz. glaubt an das, was im Wort steht. Por isso, o primeiro passo Also der erste Schritt é ter fé, ist Glauben. é insistir na fé. Und das Beharren im Glauben. E você não pode Du darfst nicht acreditar no que vê an das glauben, was du siehst. ou no que Oder escuta. von dem, was du hörst. Você precisa acreditar, Du musst glauben confiar und vertrauen no que a palavra de Deus auf das Wort Gottes. diz. Was das Wort sagt. Quando vierem para os seus ouvidos Wenn es zu deinen Ohren kommt, falar coisas para tirar sua fé, wo Dinge kommen, um deinen Glauben wegzunehmen. ou você olhar e ver situações Oder du siehst mit deinen Augen einige Situationen, que confrontam a sua fé, wo dein Glauben konfrontiert wird. você vai abrir a palavra e vai profetizar. Also du wirst du das Wort öffnen und du wirst prophezeien. Você vai ler a palavra. Du wirst das Wort lesen. Você vai pensar na palavra. Du wirst über das Wort nachdenken. Você vai colocar no som a palavra. Du wirst das Wort in der Musik legen. Você vai ouvir a palavra. Du wirst das Wort hören. E essa palavra, Und das Wort que é uma espada, ist wie ein Schwert. vai cortar o mal Es wird das Böse na sua zerschneiden família. in deiner Familie. É a palavra que Es vai ist fazer. das Wort. Não é na sua força. Es ist nicht in deiner Kraft. Não, não é na sua Es força. ist nicht in deiner Kraft. E não é no seu discurso. Und es ist auch nicht, was du sagst. E nem nas suas emoções. Und auch nicht in deinen Emotionen. Oh, dor. Oh, Schmerz. Nein, Não é assim. es ist nicht so. É pela fé. Es ist durch das Glauben. É pela fé. Es ist durch den Glauben. É a fé na palavra. Es ist der Glauben an das Wort. Aleluia. Halleluja. Eu proclamo fé em sua vida. Eu declaro que a tua fé cresce Dein hoje. Glauben wachsen kann. Amém? Amen. Segundo passo Zweiter Schritt. para a restauração da sua família. Für die Wiederherstellung von deiner Familie. É preciso vencer o seu orgulho pessoal. Du musst deinen persönlichen Stolz besiegen. Sim. Você sabe que a família Wusstest du, dass die Familie, é um solo, es ist ein Fundament, um fundamento sensível. es ist ein sensibles Fundament. O marido traz para esse fundamento Der Ehemann bringt für das Fundament suas ideias, seine Ideen, seus modelos seine Modelle, que foram construídos pela sua família de origem. wo von seiner damaligen Familie wieder gebracht wurde. A esposa também vem para esse alicerce, Und auch die Ehefrau kommt auch zu diesem Fundament. trazendo tudo que ela aprendeu com seus pais. Sie bringt alles, was sie mit ihren Eltern gelernt hat. Então agora tem uma casa Also gibt es jetzt ein Haus com duas pessoas mit zwei Personen, que pensam diferentes, wo auf verschiedene Arten denken,
que acreditam em ideias diferentes die auch auf verschiedene Ideen denken. e que traz toda uma cultura diferente. Und sie bringen auch von einer anderen Kultur. Estão todas duas dentro de uma só casa. Und es sind beide zusammen nur in einem Haus. Então, alguém tem que ser humilde nessa casa Also jemand muss demütig sein in diesem Haus, para dar certo. damit es funktioniert. Porque se não houver Weil sonst, a renúncia do orgulho pessoal, wenn es nicht den persönlichen Stolz auf die Seite legst, o casal não vai conseguir ficar unido. dann wird die Ehe nicht zusammenhalten. E essa manhã Deus me trouxe uma palavra linda que está no livro de Ruth. Und Gott hat mir ein wunderbares Wort gegeben, wo E eu fiquei mergulhada nessa revelação nessa manhã. und ich blieb in diesem Morgen in diesem Wort stecken. O livro de Ruth, In der Geschichte von Ruth, capítulo 1, Kapitel 1, versículo 26. Ruth, capítulo 1, versículo 6. 1, 6. Deixa eu abrir aqui. Tá colado aqui demais. Perdi de Ruth. Olha lá, pastor. Me dá uma aqui, bem. Tá na Aqui, ó, tela, olha lá, pastora. tá na tela. Português. Tá. Deixa eu ler aqui. Então se levantou ela do versículo 6 até o versículo 17. von Ruth Kapitel 1, von Vers 6 an bis 17. Então se levantou ela com as suas noras e voltou dos campos de Moabe, porquanto na terra de Moabe ouviu que o Senhor tinha visitado o seu povo, dando-lhe pão. Diga comigo, pão. Pão. Por isso saiu do lugar onde estivera, e as suas noras com ela, e indo elas caminhando para voltarem para a terra de Judá. Disse Noemi às suas noras: Ide, voltai cada um à casa de sua mãe, e o Senhor use convosco de benevolência, como vós usastes com os falecidos e comigo. O Senhor vos dê que acheis descanso cada um em casa de seu marido. E beijando-as, ela levantaram a sua voz e choraram. E disseram-lhe: certamente voltaremos contigo ao teu povo. Porém Noemi disse: voltai, minhas filhas, porque iríeis comigo? Tenho eu ainda no meu ventre mais filhos, para que vos sejam por maridos? Voltai, filhas minhas, ide-vos embora, que já muito velha sou para ter marido. Ainda quando eu dissesse, tenho esperança, ou ainda que esta noite tivesse marido, e ainda tivesse filhos, esperá-los-ieis, até que viessem a ser grandes, deter-vos-ieis por eles, sem tomardes marido? Não, filhas minhas, que mais amargo me é a mim do que a vós mesmos, porquanto a mão do Senhor se descarregou contra mim. Então levantaram a sua voz e tornaram a chorar, e Orfa beijou a sua sogra, porém Ruth se apegou a ela. Por isso disse Noemi: eis que voltou tua cunhada ao seu povo e aos seus deuses, volta tu também após tua cunhada. Disse porém Ruth: não me instes para que te abandone e deixe de seguir-te, porque aonde quer que tu fores, irei eu, e aonde quer que pousares, ali pousarei eu, e o teu povo é o meu povo, e o teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, morrerei eu, e ali serei sepultada. Faça-me assim o Senhor, e outro tanto, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti.
Aleluia. Dann machte sie sich mit ihren beiden Schwiegertöchtern auf und kehrte zurück aus dem Gebiet von Moab, denn sie hatte im Gebiet von Moab gehört, dass der Herr sein Volk heimgesucht und ihm Brot gegeben. Sag mit mir zusammen, Brot. Brot. So verließ sie den Ort, wo sie gesehen war, und ihre beiden Schwiegertöchter mit ihr, und sie machte sich auf den Weg, um wieder in das Land Juda zurückzukehren. Naomi aber sprach zu ihren beiden Schwiegertöchtern: Geht hin, kehrt um, jede zum Haus ihrer Mütter. Der Herr erweise euch Güte, wie ihr es an den Verstorbenen und an mir getan habt. Der Herr gebe euch, dass ihr Ruhe findet, jede im Haus ihres Mannes. Und so küsste sie zum Abschied. Da erhoben sie ihre Stimmen und weinten. Und sie sprachen zu ihr: Wir wollen mit dir zu deinem Volk gehen. Aber Naomi sprach: Kehrt um, meine Töchter. Warum wollt ihr mit mir gehen? Trage ich denn noch Söhne in meinem Schoß, die eure Männer werden könnten? Kehrt um, meine Töchter, und geht heim, denn ich bin zu alt, um noch einen Mann zu heiraten. Und wenn ich auch spreche, es ist zu hoffen, dass ich schon diese Nacht einen Mann bekomme und sogar Söhne gebäre. Wollt ihr deshalb warten, bis sie groß geworden sind? Wolltet ihr euch deshalb einschließen und keinen Mann heiraten? Nicht doch, meine Töchter, denn ich ergehe es noch viel bitterer als euch, weil die Hand des Herrn gegen mich ausgestreckt ist. Da erhoben sie ihre Stimmen und weinten noch mehr, und Orpa küsste ihre Schwiegermutter zum Abschied. Ruth aber hing ihr an. Sie aber sprach: Siehe, deine Schwägerin ist umgekehrt zu ihrem Volk und zu ihren Göttern. Kehre doch auch um, deine Schwägerin nach. Aber Ruth antwortete: Dringe nicht in mich, dass ich dich verlasse und mich zu dir abwenden soll. Denn wo du hingehst, da will ich auch hingehen, und wo du bleibst, da will ich auch bleiben. Dein Volk ist mein Volk, und dein Gott ist mein Gott. Wo du stirbst, da sterbe ich, auch ich, und dort will ich begraben werden. Der Herr tue dies und das und noch mehr, wenn nicht der Tod allein uns scheiden soll. Amém. Aleluia. Amém, aleluia. Queridos, a palavra diz que esse lugar onde eles estavam, que era Moabe, Das Wort sagt, dort wo sie sind, im Ort von Moab, era conhecido como Terra do Orgulho. es ist anerkannt wie das Land des Stolzes. Então Moabe, na tradução do hebraico, no original, Also Moab im Hebräischen übersetzt bedeutet, quer dizer Terra do Orgulho. heißt Land des Stolzes. Ruth resolveu Ruth hat sich entschlossen, deixar o orgulho dela, sie hat ihren Stolz weggelassen. o orgulho da família, Der Stolz von der Familie, o orgulho que poderia levá-la a talvez ter outro marido lá na família dela. den Stolz hat sie weggelassen. Vielleicht konnte sie auch einen anderen Mann haben dort in ihrer Familie. Ruth renunciou seu orgulho próprio Ruth hat ihren eigenen Stolz weggelassen e decidiu acreditar no Deus de Noemi. und hat geglaubt an den Gott von Noemi. Ela deixa Moabe, Sie hat Moab gelassen, a terra do orgulho, das Land des Stolzes, e vai para a terra do pão, Belém. und sie geht in das Land des Brotes, Belém. Então toda vida que Deus quer que a gente renuncie nosso orgulho, Also alles, was Gott möchte, dass wir unser Stolz auf die Seite legen. Ele tem o pão do céu para nos alimentar. Hat auch das Brot des Lebens, wo uns ernähren kann. Alguém na família tem que renunciar ao orgulho Jemand in der Familie muss den Stolz weglassen, para levar essa família para o pão, Belém. damit die Familie zum das Brot des Lebens kommt, wo Belém ist. Ruth escolheu Ruth hat sich entschieden, sair de Moabe, dass sie von Moab weggeht, deixar o orgulho dela para trás, ihren Stolz zurücklassen. deixar a vaidade da família dela para trás. Sie hat alles zurückgelassen von ihrer Familie. E ela acreditou Und sie hat geglaubt, que Deus tinha para ela dass Gott für sie etwas hat. a restauração da vida dela. Die Wiederherstellung von ihr Leben. Ela não tinha mais marido, Sie hat keinen Mann mehr, não tinha mais honra, sie hat keine Ehre mehr,
A sogra dela, Noemi, ihre Schwägerin Noemi, não tinha mais filho para dar ela para marido. sie hatte keine Kinder mehr, wo sie ihr geben könnte oder ihrem Mann. Então, Noemi, que era a sogra de Ruth, Also Noemi, wo ihre Schwägerin war, estava completamente sem nada, sie war ohne nichts, sem dinheiro, ohne Geld, sem fama, ohne Ruhm, sem poder nenhum. ohne irgendeine Macht. Não venha comigo, eu não tenho nada para te dar. Komme nicht mit mir mit, weil ich habe dir nichts zu geben. Fica aí na tua terra, Bleibe doch dort in deinem Land, porque o orgulho pode até lhe dar alguma coisa. weil der Stolz kann dir irgendetwas vielleicht geben. Queridos, Ruth teve fé. Aber Ruth, sie hatte Glauben. Ruth conheceu o Deus de Noemi. Ruth hat den Gott von Noemi kennengelernt. E no momento mais difícil da sua vida, Und selbst im schwierigsten Moment von ihrem Leben, momento decisivo, wo sie sich entscheiden musste, Ruth escolhe ficar com o Deus de Noemi. Ruth hat sich entschieden, mit dem Gott von Noemi zu bleiben. Ruth abandona o seu orgulho Ruth hat ihren Stolz weggelassen e abraça a fé de Noemi. und umarmt den Glauben von Noemi. Ruth decide renunciar os seus orgulhos Ruth hat sich entschieden, ihren Stolz wegzulassen, e alimentar-se do pão de Belém. dass sie ernährt wird durch das Brot von Belém. Porque Belém Weil Belém, foi a terra que Noemi foi com Ruth. es ist das Land, wo sie hinging mit Ruth. Sai de Moabe, orgulho, Weg von Moab, wo der Stolz ist, e vai para Belém, o und geht pão. zum Belém, wo das Brot ist. Então Deus tem pão da vida para alimentar você em sua casa. Das Brot ist Aleluia. das du ernährt wird. Todas as vezes que nós renunciamos a nós mesmos, Jedes Mal, wenn wir uns verneinen, Deus tem pão do céu para nos Gott hat alimentar. Brot des Lebens, das uns ernähren kann. Deixa eu dizer uma coisa para você. Lass mich dir etwas sagen. Eu sei que é forte para você, Ich weiß, es ist stark für dich, mas o pão do céu é forte. aber das Brot des Himmels ist, Porque o pão, quando vem, wenn das Brot kommt, vem para transformar a gente. kommt um zu verändern. Deus não é religião. Gott ist nicht Deus é Religion. verdade. Gott ist die Wahrheit. Deus é vida. Gott ist das Leben. A palavra de Deus, quando vem, Das Wort Gottes, wenn sie kommt, tem que mexer com a gente. dann muss sie uns bewegen, Porque a palavra é weil das Wort espírito ist Geist e vida. und Leben. Amém? Amém. Então deixa a palavra mexer com você Also nessa lass noite. das Wort mit dir, dass es dich bewegt. Porque se ela estiver mexendo com você, Und wenn sie mit dir bewegt, ela está mexendo com alguém lá na sua casa. dann bewegt sie auch jemanden dort in deinem Zuhause. Se ela estiver abalando você, Wenn sie dich erschüttert, ela está abalando alguém lá na sua dann casa. erschüttert sie auch jemanden in deinem Haus. E se você crê, dá um glória. Wenn du glaubst, dann Aleluia. Halleluja. Amém. Amém. Então Ruth decidiu Also Ruth hat sich entschieden, seguir o Deus de Noemi. dass sie Gott von Noemi nachfolgt. Ela abraçou a fé. Sie hat den Glauben umarmt. E ela disse: não insista Und sie sagte, nein, para que eu te deixe. dass ich dich nicht zurücklasse. E não me obrigue Und befehle es mir a nicht, não seguir você. dass ich dir nicht nachfolge. Porque onde quer que você for, Denn wo du eu irei com dann você. möchte ich mit dir sein. Onde quer que você pousar, Dort, wo du dich hinlegen möchtest, eu pousarei ali com da würde ich você. mich auch dort hinlegen. E o teu povo Und dein Volk será o meu wird povo. auch mein Volk sein. O teu Deus Dein Gott será o meu Deus. ist mein Gott. Aleluia. Deus. Queridos, Ruth não tinha nada nesse momento. Ruth hatte in diesem Moment nichts. Nem ela, nem a sogra dela. Nicht sie und auch ihre Schwägerin. Nem dinheiro, Kein Geld, nem fama, nicht mal den Ruhm, sem força alguma. nicht mal irgendeine Kraft. Nem maridos, Keine Ehemänner, nem herança, keine Erbe, zero. nichts. Nada. Gar nichts. Mas ela acreditou Aber sie glaubte, que o Deus de Noemi dass Gott von Noemi iria reconstruir tudo que estava quebrado. würde alles wiederherstellen, das was kaputt war. Tudo que a vida quebrou. Alles, was das Leben kaputt gemacht hat. A decepção de não ter mais marido nenhum. Dass sie keine Ehemänner mehr hatten. Quanta frustração. Was für ein Frust. Quanta dor Wie viel Schmerz. emocional Emotionell. Ruth estava carregando. Was Ruth mit sich trug. Mas Aber Deus. Gott. Você pode dizer comigo, mas Aber du kannst mit mir sagen, aber Gott.
reconstrói stellt wieder her. corações quebrados, Zerbrochene Herzen. reconstrói Stellt wieder her. casamentos, Ehen. reconstrói Stellt wieder her. filhos. Söhne. Nosso Deus Unser Gott. pode fazer tudo novo, Kann alles neu machen. pode começar do zero. Kann von Null wieder anfangen. Queridos, Ruth começou do zero. Ruth hat von Null angefangen. E tem gente aqui Und es gibt Leute que hier, tem família, wo Familien haben, que tem esposo, wo ein Ehemann hat esposa, oder eine Ehefrau, filhos, Söhne, heranças, Erben, tem uma casa. haben ein Haus. Então acredite, Also glaube, porque Ruth weil Ruth, não tinha nada disso sie hatte nichts von que dem, vocês têm, was ihr habt que eu tenho. oder was ich E habe. ela acreditou Und sie hat que geglaubt, Deus ia dar um marido, dass Gott ihr Uma einen Ehemann, família. eine Familie, uma casa, ein Haus, heranças, Erben e Deus deu. und Gott hat ihr Amen. gegeben. Aleluia! Halleluja. Diga, Deus Sagen wir, Gott faz macht tudo alles. mudar. Mudar. Diga, Deus transformará minha família. Meine Familie. Diga, minha família está na mira de Deus nessa manhã. An diesem Morgen. Aleluia! Aleluia. Você pode dar uma salva de palmas para o Senhor. Applaus geben wir. Aleluia! Halleluja. Glória a Deus. Gott sei gelobt. Às vezes as pessoas veem a gente Sehr oft kommen die Leute zu uns, que já crescemos muito espiritualmente. weil wir sind schon geistlich sehr gewachsen. Eu e Marques Ich und Marcus, temos 39 anos de casados. wir haben schon 39 Jahre schon zusammen E alguns meses und einige e Monate alguns dias. und einige Tage. 28 de dezembro 28. Dezember desse ano, in diesem Jahr vamos fazer 40 anos. machen wir 40 Jahre Eita zusammen, glória. Casadinhos. verheiratet. Quando Deus nos alcançou o nosso coração, Wo Gott unser Herz erreicht hat, eu estava como Ruth, war ich wie Ruth, sem esperança de ser feliz. ohne Hoffnung, dass ich glücklich werde. Eu não acreditava mais na felicidade de Ich habe casamento. nicht mehr an die glückliche Ehe geglaubt. Eu estava com 4 anos de casada Wir waren schon 4 Jahre verheiratet e eu não via esperança para mim e para und Marques. ich habe keine Hoffnung mehr gesehen für mich und für Marcus. Então eu combinei com meu pai para contratar um advogado Also habe ich meinen Vater, einen Anwalt, e assinar um divórcio, dass wir uns scheiden lassen. porque eu não tinha mais esperança na Weil ich- nossa relação. Weil ich hatte keine Hoffnung mehr an unsere Beziehung. Tá? Marques gostava de beber Marcus hat geliebt, zu trinken e sair pela noite Und- no Brasil. und durch die Nacht zu gehen dort in Brasilien. Curtir a noite, Hat die Nacht a night. vergnügt. E eu ficava em casa Und ich blieb zu Hause, chorando, weinen, frustrada, frustriert, decepcionada. deceptioniert. Porque eu tinha casado Weil ich habe mich verheiratet, para construir uma linda família. damit ich eine wunderbare Familie aufbauen kann. Mas agora eu estava com um filhinho Und jetzt war ich mit einem kleinen Sohn e muito solitária, und sehr einsam, sem ser feliz. ohne glücklich zu sein. Eu queria construir, Ich wollte etwas aufbauen, mas Marques não queria construir aber nada. Marcus, wollte nichts aufbauen. Então eu perdi toda a esperança. Also habe ich die ganze Hoffnung verloren. E as minhas amigas ficavam dizendo nos meus ouvidos: Und meine Freundinnen waren so in meinen Ohren und acabe sagten, esse casamento. scheide dich doch. A fila anda. Das Leben geht weiter. Sabe o que é isso aqui? A fila anda. Das Leben geht weiter. É. Vai ser feliz com outra pessoa. Sei doch glücklich mit jemand anderem. Diga comigo, mais Deus. Sagen wir mir, Ai, aber Gott, Deus. Esse mais Deus vai ficar aqui, aber amém? dieser Gott wird hier bleiben. Me encontrou. Hab mich gefunden. E uma amiga minha do trabalho, Und eine Freundin von meiner Arbeit, ela era esposa de um pastor sie war die Ehefrau von einem Pastor, e me via triste no trabalho, und sie hat mich traurig gesehen bei meiner Arbeit. resolveu falar de Jesus para mim. Und sie hat sich entschieden, über Jesus zu sprechen für mich. E ela disse: tem esperança para o seu Und casamento. sie sagt, es gibt noch Hoffnung für deine Ehe. Jesus é a esperança para o seu casamento. Jesus ist die Hoffnung für deine Ehe. Vamos para o encontro de casais. Gehen wir in die Ehepaarversammlung. Ele vai querer ir. Der wird sicher Marcus. hingehen.
Markus. E eu resolvi dar a última chance Und ich habe mich entschieden, die letzte Chance zu geben pro meu amor de 39 für anos. meine Liebe von 39 Jahren. E eu falei pra minha amiga, Und ich sagte meiner Freundin, eu vou dar a última chance. ich werde ihm die letzte Chance geben. Tô cansada. Ich bin schon müde, Mas eu vou acreditar nisso aí. aber ich werde an das glauben. Então ela organizou Also hat sie organisiert, a nossa ida a esse encontro de casais. dass wir zu diesem Ehepaarversammlung gehen können. E eu falei pra Marques, Und ich habe Markus gesagt, se você não vier para esse encontro de wenn casais, du nicht zu dieser Ehepaarversammlung kommst, então acabou a sua chance. dann ist deine Chance schon vorüber. E aí ele olhou pra mim, Und er schaute mich so an, ah, ok, eu vou. er sagte, okay, ich gehe. E nós fomos para esse encontro de Wir casais. gingen zu dieser Ehepaarversammlung. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. 1990, 1990 eu me encontrei com Jesus. habe ich mich mit Jesus getroffen. E eu tive um encontro Und ich hatte ein Treffen, real, real, verdadeiro, wahrhaftig, com Jesus. mit Jesus. E eu fiquei impactado. Und ich wurde impactiert. Eu disse, não sabia que Jesus era assim. Ich wusste nicht, dass Jesus so ist. Obrigada. Eu era católica, apostólica, Ich war katholisch, praticante. Praktikantin Eu sabia tudo de religião. und ich wusste alles über die Religion. Eu tinha muitas imagens e altares enormes na minha casa. Ich hatte sehr viele Heilige und so Altare in meinem Zuhause. Para me casar com Marx, Damit ich mit Markus heirate. eu fiz... Eu não sei se aqui vocês sabem. Ich weiß nicht, ob ihr es hier Acho wisst. que quem é brasileiro sabe. Die, wo Brasilianer sind, die wissen. Eu fiz trezenas, promessas Ich habe Versprechungen gemacht, para ser feliz. damit ich glücklich bin. Mas eu não conhecia Jesus de verdade. Aber ich hatte Jesus nicht gekannt. Eu conhecia a religião. Ich habe die Religion gekannt. Mas Jesus é diferente. Aber Jesus ist anders. Jesus entrou na minha vida. Jesus ist in mein Leben gekommen. E entrou na vida do Und Marcos. ist auch im Leben von Markus E gekommen. nós fomos transformados. Wir wurden Glória a verändert. E Deus. de lá para cá, Und von dort an bis hierhin, nós dois wir zwei, vamos sendo transformados. wir werden jeden Tag erneuert. Todos os dias. Alle Aleluia, Tage. Jesus. De glória em glória. Von Glauben zu Glauben. De perdão em perdão. Von Vergeben zu Vergeben. De arrependimento em arrependimento. Von Bereuen zu Bereuen Nós vamos crescendo werden wir wachsen. com Jesus. Mit Jesus. Amém. E nós podemos celebrar Und wir können esse ano in diesem Jahr 40 zelebrieren anos 40 Jahre de casamento von einer Ehe, abençoado wo Glória a gesegnet ist Deus. e feliz. und Aleluia. glücklich. Porque Jesus Weil Jesus está entre eu e ele. ist zwischen mir und ihm. É a terceira dobra Es ist die dritte Schnur, forte wo stark ist, que nos une. wo uns vereint. Renunciar ao orgulho, Den Stolz wegzulassen. que é o segundo passo Das ist der zweite Schritt, para restaurar a família, dass die Familie wiederhergestellt wird. é importante. Es ist wichtig, Se eu dass ich, não tivesse acreditado wenn ich nicht geglaubt hätte, que o plano de Jesus dass der Plan von Jesus, poderia mudar a minha família, dass meine Familie verändert werden kann, nada tinha acontecido. nichts würde geschehen. Mas eu renunciei meu orgulho Aber ich habe meinen Stolz weggelassen e abracei und Jesus. ich habe Jesus umarmt. Eu profetizo em sua vida Und ich prophezeie über dein que Leben, Jesus enche todo o seu coração dass Jesus dein ganzes Herz erfüllen e kann. vai preencher de uma maneira Und poderosa. dass mit einer mächtigen Art es Amém. Amém. Eu digo assim, eu saio de Moabe Und sage es, saio de ich Moab e gehe von entro Moab em weg Belém. und ich gehe zu Amém. Belém. Amém. Terceiro passo para restaurar sua família. Dritter Punkt, um die Wiederherstellung von deiner Familie. Perdão. Vergebung. É preciso perdoar. Ich muss vergeben. É preciso. Es ist nötig. Colossenses 3,13 Kolosser 3,13 diz assim: sagt so. suportem-se uns aos outros e perdoem as queixas que tiverem uns com os outros. Perdoe como o Senhor vos perdoou.
Então a palavra de Deus diz que nós devemos perdoar uns aos outros como Jesus nos perdoou. Das Wort Gottes sagt, dass wir vergeben müssen, so wie Jesus auch uns vergeben. Quando eu vim para Jesus, Wo ich zu Jesus kam, no começo do nosso casamento, am Anfang von unserer Beziehung, eu vim com muitas mágoas do Marques. war mit sehr viel, Eu vim muito ferida kam sehr verletzt zu ihm. pelas brigas que a gente tinha. Durch die Kämpfe, wo wir hatten. Mas eu decidi Aber ich habe mich entschieden, perdoar. dass ich vergebe. E ele também estava ferido Und er war auch verletzt. com as minhas palavras Mit sobre ele. meinen Worten, wo über ihn waren. Mas ele decidiu me perdoar. Aber er hat sich auch entschieden, mich zu vergeben. E nós abraçamos o perdão de Und Jesus. wir haben die Vergebung von Jesus umarmt. Perdoar não é sentimento. Vergebung ist nicht ein Gefühl. Você perdoa porque é mandamento. Du vergibst, weil es ein Gebot ist. Se você for liberar perdão para alguém, Wenn du die Vergebung freigibst an jemanden, porque você sente desejo de perdoar, weil du fühlst die Vergebung, dass du es sagen musst, não vai conseguir. du wirst es nicht schaffen. Perdão não é sentimento. Vergebung ist nicht ein Gefühl. Perdão é mandamento. Vergebung ist ein Gebot. Você perdoa Du vergibst, porque você foi perdoado weil dir vergeben wurde. gratuitamente Gratis. na cruz. Am Kreuz. Jesus te perdoou Jesus hat dir vergeben, sem você merecer. ohne dass du es verdienst. Você perdoa as pessoas, Du vergibst auch den Leuten, mesmo que elas não mereçam. selbst wenn sie es nicht verdienen. Isso é o perdão cristão. Das ist die christliche Vergebung. Dentro da família, Drin in deiner Familie. nós precisamos perdoar uns aos Wir outros. müssen einander vergeben. Marido, esposa, Ehemann, Ehefrau, esposa, marido, Ehefrau mit Ehemann, filhos com pai, Kinder mit den pais com seus Väter. filhos, und die Väter auch mit den Kindern, irmãos com irmãos. Brüder mit Brüdern. O perdão Die Vergebung é o pão do céu. ist das Brot des Himmels. O perdão Die Vergebung alivia a alma. löst die Seele. O perdão Die Vergebung cura as enfermidades. heilt die innerliche Verletzung. O perdão Die Vergebung liberta problemas na mente. setzt frei die Probleme vom Sinn. Eu sou psicanalista clínica Ich bin auch ein Psychologe e tenho um consultório lá em und Fortaleza. ich habe dort auch Então eu cuido de pessoas, eine Praxis und ich kümmere mich auch mit gewissen Leuten, tratando das emoções delas. mit den Emotionen von den Leuten. E como eu vejo Und so wie ich sehe, que a falta do perdão dass die fehlende Vergebung adoece as emoções dessas pessoas. macht die Person emotionell krank. Então, quando você perdoa, Also wenn du vergibst, quando você libera o perdão para aquela pessoa, wenn du die Vergebung gibst an diese Person, a sua alma recebe cura divina. deine Seele empfängt die Heilung. Cadeias se quebram. Ketten werden zerrissen. Coisas espirituais, Einige geistliche Dinge, perseguições de demônios, die Verfolgung von Dämonen, cessam na sua casa, wo in deinem Haus cessam na sua vida. sie bleiben in deinem Leben. Porque o perdão Weil die Vergebung é o perfume de Jesus. ist das Parfüm von É o Jesus. bom ar de Jesus Das ist das Gute von ihm. em toda a sua casa. In allem deinem Haus. Libera perdão hoje em nome de Jesus. Also gebe Vergebung im Namen Jesu. Libera perdão hoje em nome de Jesus. Frei im Namen Jesu. Libera perdão hoje em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Gott sei gelobt. Quarto passo para você ter restauração na sua família. Vierter Punkt, damit du Wiederherstellung hast in deiner Familie. A importância de você ter um mentor. Es ist wichtig, dass du einen Mentor hast. Eu fiquei impactado com a palavra hoje. Ich wurde impactiert mit diesem Wort heute. Quando eu entrei aqui, que eu sentei, Wo ich hier hingesetzt habe, Deus me deu uma palavra Gott hat mir ein Wort que gegeben, eu nunca tinha visto antes. wo ich nie vorher E gesehen eu habe. ensino muito sobre Und isso. ich lehre viel über dies. Mas a palavra de Deus se renova. Aber das Wort Gottes A erneuert palavra de sich. Deus é um rio de vida. Es ist ein Fluss des Lebens. Que tremenda essa palavra que Wie Deus deu. stark ist dieses Wort? Como é importante Wie wichtig ist es, nós entendermos esse princípio. dass wir dieses Prinzip verstehen? E eu vi esse princípio Und ich habe dieses Prinzip gesehen em Juízes. in Richter. Tem uma história de Juízes. Es gibt eine Geschichte in Richter. Deixa eu abrir aqui.
capítulo 17, Kapitel 16, versículo 6. Vers 6. E do versículo 6 até o versículo 13. Vers 6 bis 13. Juízes 17, do 6 ao 13. Diz assim: 16, von 6 bis 13. Sagt sie. Naqueles dias, não havia rei em Israel. Cada qual fazia o que achava mais certo. Acompanha aí. Havia um moço de Belém de Judá, da tribo de Judá, que era levita, e se demorava ali naquela cidade. Esse homem partiu da cidade de Belém de Judá para ficar onde melhor lhe parecesse. Seguindo, pois, o seu caminho, chegou à região montanhosa de Efraim, até a casa de Mica. Diga, Mica. Mica. Perguntou-lhe Mica: de onde vens? Ele lhe respondeu: sou levita de Belém de Judá, e vou ficar onde melhor me parecer. Então lhe disse Mica: fica comigo, e sê-me por pai e por sacerdote, e cada ano te darei 10 ciclos de prata, o vestuário e o alimento. O levita entrou e consentiu em ficar com aquele homem, e o moço lhe foi como um de seus filhos. Consagrou Mica ao moço levita, que ele passou a ser sacerdote, e ficou em casa de Mica. Então disse Mica: sei agora que o Senhor me fará bem, porquanto tenho um levita por sacerdote em minha casa. Uau, digo uau. Zu jeder Zeit gab es keinen König in Israel. Jeder tat, was recht war in seinen Augen. Es war aber ein junger Mann aus Bethlehem, Juda, vom Geschlecht Judas. Der war ein Levit und hielt sich dort als Fremdling auf. Er zog aber aus der Stadt Bethlehem, Juda, um sich als Fremdling dort niederzulassen, wo er etwas Geeignetes fände. Als er so seines Weges ging, kam er auf den Bergland Ephraim zum Haus Michas. Da fragte ihn Micha: wo kommst du her? Er antwortete ihm: ich bin ein Levit von Bethlehem, Juda, und bin unterwegs, um mich dort als Fremdling niederzulassen, wo ich etwas Geeignetes finde. Da sprach Micha zu ihm: bleibe bei mir, du sollst mir Vater und Priester sein. Ich will dir jährlich 10 Silberlinge und Kleidung deinen Unterhalt geben. Und der Levit ging hinein. Und der Levit willigte ein, dann bei dem Mann zu bleiben. Und dieser hielt den jungen Mann wie einen seiner Söhne. Und Micha weihte den Leviten, damit der junge Mann ihm als Priester diente. Und er blieb in Michas Haus. Und Micha sprach: nun weiß ich, dass der Herr mir Gutes tun wird, weil ich einen Leviten als Priester habe. Aleluia. Aleluia. Queridos, esse homem chamado Mica vivia dentro de uma família cheia de idolatria. Also dieser Levite, Micha, war in einer Familie, wo viele... A mãe dele fazia ele construir ídolos Seine Mutter hat ihm gesagt, er soll viele Götzenbilder machen. E imagem para adorar outros deuses. Dass sie Bilder machten, dass sie andere Götter anbeten. Mas ele tinha um coração voltado para Deus. Aber hatte ein Herz, wo zu Gott zugeneigt ist. Ele vivia aquela idolatria porque ele estava buscando Deus. Hat diese Götzen angebetet, weil suchte Gott. Mas ele não sabia como encontrar Deus de verdade. Aber wusste nicht, wie Gott wahrhaftig gefunden werden. E aí aparece naquela cidade Also in dieser Stadt levita cheio de Deus. Ein Leviten voll von Gott. Sacerdote cheio da unção. Ein Priester voll Salbung. E assim que ele vê aquele sacerdote, Und so wie diesen Priester sieht, ele se achega para o sacerdote. Kommt dem Priester näher. E ele diz algo interessante. Sagt etwas Interessantes. Ele diz: sagt: fica comigo. Bleibe bei mir. E seja pai. Du sollst mir Vater e sacerdote. Und Priester sein. Na minha casa. In meinem Haus.
Queridos, se você tem uma família, Geliebte, wenn du eine Familie hast, você precisa ter conselheiros, brauchst du Ratgeber, você precisa ter du pastores, brauchst Pastoren, você precisa ter mentores. du brauchst Mentoren. Sozinha ninguém consegue. Alleine schafft das niemand. É preciso ter ajuda. Du brauchst Hilfe. Muitas famílias estão quebradas. Viele Familien sind zerstört. Muitas famílias estão vivendo dores e muitas dores. Viele Familien gehen durch Schmerzen, noch viel mehr Schmerzen, Desencontros de almas. wo sie die Seelen wollen auseinandergehen. Pensa do jeito, Der eine denkt über einen outro nach, pensa do outro. der andere denkt anders nach. Sua casa sozinha, Ein Haus allein. sem uma ajuda, não sobreviverá. Ohne Hilfe wird sie es nicht überleben. Então busque o conselheiro, Also sucht Ratgeber, busque ajuda sucht Hilfe, para entrar entre você e sua família dass die eintreten kann dort in deiner Familie e ajudar você und dass sie helfen können, a sair das lutas espirituais. dass ihr durch die Amen. geistlichen Kämpfe weg. Aleluia! Aleluia. Seja humilde de coração. Sei demütig im Herzen. Peça conselhos Suche Ratschläge para você für dich, ter paz na sua família. damit du Frieden hast in deiner Familie. E o último passo, Und der letzte Schritt, para você ter restauração familiar, damit du Wiederherstellung hast in deiner Familie, é que o seu testemunho, dass dein Zeugnis, o testemunho da sua família, das Zeugnis von deiner Familie, transformará a nação. dass sie die Nation verändert. Diga, a minha nação Sage, meine Nation é transformada ist transformiert pela transformação durch die Transformation, que a minha família wo meine Familie alcançar. wo erreicht wird. Calma, repete de novo. Diga, a minha nação Repetiere nochmal, meine é Nation transformada ist transformiert pela transformação durch die Transformation, que a minha família meine Familie, vive. wo sie lebt. Amém? Amém. Você crê nisso? Glaubst du an das? A Bíblia diz em Ruth capítulo 4, versículo 11. Olha o que Die diz. Bibel sagt in Ruth Kapitel 4, 4, 11, versículo 11 e 12. 11 und 12. Todo o povo que estava na porta e os anciãos disseram: somos testemunhas. O Senhor faça que o Senhor fez a esta mulher, que ela entre na sua casa, como a Raquel e como Lia, que ambas edificaram a casa de Israel. E tu, Boaz, haja valorosamente em Efrata, e faz-te o teu nome famoso em Belém. Seja a tua casa como a casa de Pérez, que Tamar teve de Judá, pela prole que o Senhor te der desta jovem. Amém. Depois você olha. Lê aí. Da sprach das ganze Volk, das im Stadttor stand, und die Ältesten: wir sind Zeugen. Der Herr macht die Frau, die in deinem Haus kommt, wie Rahel und Lea, die beiden das Haus Israels gebaut haben. Werde mächtig in Ephrata und mache dich einen Namen in Bethlehem. Und dein Haus werde wie das Haus des Perez, den die Tamar, den Juda gebar, durch den Samen, den ihr den Herrn von dieser jungen Frau geben wird. Amém. Amém. O outro versículo é o 17, do mesmo capítulo 4. Ein anderer Vers ist auch im selben Kapitel, im Vers 17. As vizinhas lhe deram nome, dizendo: a Noemi nasceu um filho, e lhe chamaram Obed. Este é pai de Jessé, pai de Davi. Und ihre Nachbarin gaben ihm einen Namen und sprachen: der Name Noemi ist ein Sohn geboren. Und sie gaben ihm den Namen Obed, der ist der Vater Isais, des Vaters Davids. Queridos, que tremendo! Geliebte, wie gewaltig ist das? Depois Noemi se alegra, Noemi, sie erfreut sich wieder, porque Ruth dá filhos. weil Ruth, sie wird einen Sohn gebären. E os filhos de Ruth Und die Söhne von Ruth, que vieram wo gekommen sind, entraram na genealogia de Jesus. und sie kamen im Volksstamm von Jesus. A Bíblia diz Und die Bibel que sagt, Ruth teve um filho chamado Obed. sie hatten einen Sohn, wo Obed hieß. Este foi pai de Jessé, Und dieser war der Vater von Isais, que foi pai de Davi. wo der Vater von David war. E a Bíblia diz Und die Bibel sagt,
que Jesus von Jesus. veio da raiz de Davi. Jesus kam von der Wurzel, von der Generation, wo Jesus brachte. Tua vida, Dein Leben, tua obediência dein Gehorsam da tua família für deine Familie vai levar para essa nação wird für diese e Nation muitas nações do und mundo noch viele Nationen von dieser Welt, seus filhos, deine Söhne, os filhos dos seus filhos die Söhne von deinen e os Söhnen, filhos dos seus filhos, von den Söhnen von deinen Söhnen, levando Jesus Aleluia. e alcançando essa nação chamada Suíça Glória a Deus. e alcançando o mundo wo inteiro. Schweiz ist Amen. und auch wo die ganze Welt berührt. Vamos ficar de pé. Stehen wir auf, Geschwister. Fique de pé dizendo: a minha obediência Steh auf und sage, mein Gehorsam vai trazer para essa nação wird diese Nation bringen. homens e mulheres Männer und Frauen, que falam de Jesus wo über Jesus sprechen. e que transformarão Und das Veränderung bringen. muitas vidas. Muitas Wo viele vidas. Enden wo viele Leben verändert werden. Aleluia. Eu gostaria que o louvor viesse cantar aqui. Ich möchte, dass die Halleluja. Lobpreisgruppe hier nach vorne kommt. E eu quero orar por você.